Bore da, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gyflwyno heddiw. Dwi'n gweithio fel uwch swyddog talent y Prentisiaethau yn Cyngor Gwynedd ac yn gyfrifol am y cynllun Prentisiaethau a wedyn yn cynllun hyfforddeuon ni, sef cynllun Yfory. Wel, er bod y cynllun hyfforddeon proffesiynol wedi bod yma ers cyn co mewn gwirionedd, mae cynllun Yfory, fel da ni'n adnabod o heddiw, yn ei le ers 2017 a'r cynllun Prentisiaethau ers 2019. Mae yna 85 wedi bod ar y cynlluniau hyd yma, sef 55 prentis a 10 ar 20 o hyfforddau proffesiynol. Ac ar y funud mae'r cyfradd cadw staff ni'n yn y cynllun Prentisiaethau tua 85%, a'r cyfradd cadw staff ar gyfer cynllun Yfory yn tua 95%. Wan, mae'r ymrwymiad i'r Gymraeg wedi bod yn rhan greiddiol o ffabric y ddau gynllun o'r cychwyn cyntaf. Does na'm byd yn newydd yn fanna mewn gwirionedd, fel mae o fo swyddi Cyngor Gwynedd yn gyffredinol. Fel ydych chi'n gwybod ella, mae'r Gymraeg yn cael ei hystyried yn sgil hanfodol ar gyfer pob swydd yn y cyngor, ac mae'n rhaid i ofynion iaith bob swydd gael ei hasesu yn erbyn y fframwaith iaith. Wan, yn gyffredinol, da ni'n penodi pobl sy'n cyrraedd y dynodiad iaith, ond mae werth sôn, wrth gwrs, fel y bydd llawer un ohonoch chi'n gwybod, yn bod ni mewn sefyllfa eitha unigryw yma yng Ngwynedd, lle mae yna nifer uchel o siaradwyr Cymraeg, 64% yn ôl y cyfrifiad dwytha. Ac felly o ystyried bod cynghorion tueddu i gyflogi o fewn yr boblogaeth leol, mae'r tebygolrwydd bod gynnon ni bobl o fewn y boblogaeth efo'r sgiliau cywir yn mynd i fod yn uwch. Ond dydy hynny ddim wastad i ddeud nad oes na heria. Mae'r profiad efo sefydliadau lled braich fel, ac un enghraifft ydy hwn asiant cefnffyrdd Gogledd a Chanolbarth Cymru, yn y mwtra'n Saesneg bod gen ni berthynas wych efo nhw. Ond ia, mae yna heria'n medru dod, achos yn bod ni'n dueddol o fod yn gweithio mewn ffordd ella chydig o wahanol. Wan, dydy'r asiantaeth cefnffyrdd sy'n gweithio o ran Llywodraeth Cymru ddim yn atebol i bolisi iaith mewnol y cyngor, nac i safona iaith Cyngor Gwynedd, ond yn hytrach maen nhw'n atebol i safona iaith Llywodraeth Cymru. Mewn gwirionedd, di hynna ddim yn fod i wneud llawer o wahaniaeth chi, gan mae'r un safona ydyn nhw. Ond o ran recriwtio, mae'n golygu bod rhaid iddyn nhw ddilyn y safon o ran categoreiddio swydd yn ôl y dewis hanfodol neu dymunol ac yn y blaen, ond dim rheidrwydd arnyn nhw i osod y lefelau iaith fel da ni'n ei wneud. Wedyn, achos bod blaenoriaethau iaith a recriwtio yn ymwtsa neu'r asiant cynffyrdd yn wahanol, maen nhw'n gwasanaethu ardal llawer iawn ehangach na beth da ni'n ei wneud fel cyngor, jyst yn canolbwyntio ar Gyngor Gwynedd. Mae'n gallu cymryd allan mwy o waith i ffeindio'r man canol pan da ni'n mynd ati i drafod ac i roi trefniadau recriwtio ni llefydd. Wel, mae'n datganiad o uchelgais ni ar gyfer y cynllun Prentisiaethau yn ymrwymiad diweddar iawn a deud y gwir, ond y bwriad ar gyfer y dyfodol agos fydd gwneud yr un peth efo cynllun Yfory. Ond mae'r elfen darpariaeth y gynnon ni ar gyfer cynllun Yfory ychydig bach yn anoddach, achos bod nifer o'r cymwystera sy'n cael ei dilyn yn rhan o'r cynllun yna, dim ond ar gael dros y ffin, ac felly ddim ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond yn sicr, da ni am drio gweithio'n agosach efo Prifysgolion Cymru a'r Coleg Cymraeg i weld os oes bosib datblygu darpariaeth Gymraeg ar gyfer rhai meysydd, enghraifft rheoli ac arweinyddiaeth. Yr un peth sy'n gyffredin am yr ddau gynllun mewn gwirionedd ydy yr elfen gwaith dydd i ddydd, a wedyn yr elfen academaidd neu elfen y cymhwyster ar gyfer y ddau gynllun. A da ni'n ymdrechu fel tîm i'r gorau o'n gallu'n sicr i gyflwyno'r holl elfennau yna drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n anodd weithio ni'n sôn efo chi'n arbennig efo'r cyrsia olradd ar gyfer hyfforddeon, gan bod y cyrsia prifysgol ddim ar gael weithiau yng Nghymru, dim ond yn Lloegr. Ond mae hi'n stori wahanol efo lot o'r cymwystera da ni'n wneud efo'r prentisiaid sy'n cael eu cynnal ella gan ddarparwyr lleol fel grŵp Llandrillo Menai, Prifysgol Bangor a wedyn Coleg Cambria. Ond mae'r holl weithgarwch sgynnon ni o gwmpas y cynlluniau yma sy'n cynnwys rhwydweithiau hyfforddeon a rhwydweithiau prentisiaid. Mae gynnon ni sesiynau gwesteion gwadd, a wedyn mae gynnon ni sesiynau lle da ni'n gwadd arbenigwyr o fewn y cyngor i ddod i drin a thrafod hefo unigolion yn y ddau gynllun. Mae'r holl
stwff yna'n digwydd drwy gyfrwng y Gymraeg, yr holl sgiliau meddwl yna, falle. Ond un o'r pethau hyfryta i weld mewn difri, di gweld prentis yn cychwyn hefo ni ar ei ddwrnod cynta neu ar ei diwrnod cynta, ac yn shei ac ella diffyg hyder yn defnyddio'r Gymraeg. A wedyn, ymhen blwyddyn, ddwy neu dair, yn gweld yr union brentys yna yn gallu cyfathrebu'n hyderus ac yn hapus i drin a thrafod yn Gymraeg. Achos bod nhw wedi cael y cyfle, y platfform, ond yn bwysicach fyth ella, er gefnogaeth i wneud hynny. Wedyn, yn ddibynnol ar lefel iaith y prentis neu hyffordda, mae yna lu o opsiynau fydden ni gynnig ar gael i unigolion efo sgiliau Cymraeg. Yn dibynnu ar hyn sy'n siwtio nhw yn rhinwedd be maen nhw'n wneud a'i horiau gwaith nhw gan y blaen. Ond o ran dysgu Cymraeg neu barhau i dysgu, mae modd iddyn nhw anteisio ar gyrsiau sydd ar gael drwy'r cynllun Cymraeg gwaith, sy'n cynnwys cyrsiau hunan astudio, gwersi wythnosol drwy'r ganolfan dysgu Cymraeg genedlaethol, neu sgyrsiau dwys efo Nant Gwrtheuyn er enghraifft. Mae gennym ni hefyd gynllun anffurfiol yn y cyngor, sef y cynllun cyfeillion Cymraeg, lle mae staff yn cefnogi gilydd drwy'r amser ymarfer i sgiliau Cymraeg. A mae yna wahanol opsiynau hefyd ar gael ar gyfer gloywi iaith, fel y cyfle i gwblhau tystysgrif sgiliau iaith. A wedyn mae'r tip Cymraeg y mis hefyd yn cael ei ryddhau ar gyfer y staff i gyd. Mi ddyliwn ni sôn bod yna 3 hyfforddau yn ddiweddar wedi pasio'r cwrs tystysgrif sgiliau iaith. A mae hynna, dwi'n meddwl, yn dangos yn dydy, ddim yn unig bod gynnon ni gyflogaeth sydd awydd weithio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond sydd hefyd awydd gwirioneddol lle i ddyreinio eu iaith ac i datblygu elfennau ieithyddol trwy weithio yn Cyngor Gwynedd. Mae'r cwrs gloywi iaith o'i gwblhau yn llwyddiannus fel mae'r hyfforddeon di wneud yn cynnig cymhwyster cenedlaethol cybac i ymgeiswyr, a dwi wedi clywed pethau gwych am y cynllun. Wedyn, mae'r gwaith sydd ar y gweill efo ni efo datblygu'r prosiect darpariaeth iaith Gymraeg ar hyn o bryd yn dangos, dwi'n meddwl, bod ni'n barod i roid adnodd yn ei le i wireddu ar yn uchelgais iaith. Yn dilyn y gwaith yma, da ni'n wirioneddol o'r farn yn Gyngor Gwynedd pan mae'n dod i sôn am recriwtio, bod ni mewn sefyllfa i wir wneud gwahaniaeth ac i fod mewn sefyllfa lle mae Gwynedd yn gallu dangos y ffordd ac yn sicr arloesi yn y maes yma. Wel, mi fydra i siarad efo chi am hydoedd am yn ymdrechion ni ar gyfer recriwtio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond yr hyn sgen i nesaf ato ar eich cyfer chi ydy profiad osian, ddoth osian, ddoth o gymhwyso yn Goleg yr Iesu yn Rhydychen, a gawydd gwirioneddol gan osian i ddod yn ôl i weithio yn ôl yng Nghymru, ond yn bwysicach fyth, falla, drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae osian yn hyfforddau diweddar sydd rwan yn gweithio yn swyddfa y prif weithredwr. Wedyn, dwi ddim yn mynd i siarad dim pellach, dwi'n mynd i'ch trosglwyddo chi wan at fideo mae osian di wneud gan bod o ar ei wyliau ar hyn o bryd. Wedyn, dwi'n gobeithio bod fi wedi meistroli'r dechnoleg yma a bod chi'n mynd i fedru gweld neu glywed hanes osian. So, include computer sound, Windows. Bore da bawb, a diolch yn fawr am fy ngwahodd i'r seminar heddiw. Osian ydw i, a dwi'n gweithio'n swyddfa'r prif weithredwr yng Nghyngor Gwynedd, a hynny'n dilyn oddeutu 2 flynedd fel hyfforddai graddedig ar cynllun graddedigion y Cyngor, sef cynllun y Fori. Nawr, rhaid i mi ddeud sori yn y lle cyntaf am beidio gallu ymuno'r seminar heddiw yn fyw, felly recordiad byr sydd gennai am ymhrofiad i o ddychwelyd i Ogledd Cymru i weithio ar ôl astudio'n Lloegr, ar ôl chwaraeodd cynllun graddedigion Cyngor Gwynedd yn fy neni i ddechrau gyrfa yng Nghymru, a hynny trwy gyfrwng y Gymraeg, iaith sydd wedi bod yn bwysig iawn i mi erioed. Felly, pwy ydw i? Dwi'n wreiddiol ac yn byw'n bresennol yn Abergele, Sir Conwy, ac mi wnes i astudio yn Ysgol y Creuddyn, Llandudno, cyn symud i'r Coleg Cymraeg ym Mhrifysgol Rhydychen, Coleg yr Iesu, i astudio graddau israddedig a meistr mewn hanes. Yno roedd y Gymraeg yn bwysig iawn i mi, ac es i'r fraint o fod yn llywydd ar Gymdeithas Gymraeg, y Brifysgol Cymdeithas Dafydd ap Gwilym. Felly, mai symud i Lundain ar dinasoedd fawr oedd bwriad y rhan fwyaf o'n cwmpas un y brifysgol ar ôl graddio, mi o'n i'n awyddus iawn i ddychwelyd i Gymru weithio a chael gwneud hynny'n ddelfrydol trwy gyfrwng y Gymraeg. A dyna pryd nes i ddod ar draws cynllun y Fori.
sef cynllun datblygu graddedigion Cyngor Gwynedd. Nawr, mae cynlluniau graddedigion yn amrywio rhwng un sefydliad a'r llall, ond maen nhw i gyd yn cynnig swydd lefel mynediad sydd fel arfer yn cyplysu dau beth. Profiadau gwaith lefel uchel ac amrywiol ar un llaw, ac hyfforddiant mewn maes perthnasol i'r gwaith dydd i ddydd ar y llaw arall. Maen nhw'n apelio at lawer iawn o raddedigion, ac oedd hyn yn sicr yn wir i mi ar ôl graddio, am fod yr amrywiaeth o brofiadau gwaith a'r cyfleoedd hunan ddatblygu yn hwb arbennig ar gyfer dilyn gyrfa. Y nod ydy datblygu arweinwyr ac arbenigwyr nesaf y sefydliad. Ond yr hyn sy'n gwneud cynllun yfory mor unigryw ydy'r iaith Gymraeg. Mae'r hyfforddeon graddedig i gyd yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg, yn cael eu cefnogi i ddatblygu a gloywi sgiliau iaith nhw yn y Gymraeg, ac maen nhw'n gwneud hyn i gyd mewn maes gwaith penodol, gan gynnwys cynllunio, cyllid, gyfraith, caffel, cyfathrebu a chyfieithu, rheoli digwyddiadau, datblygiad economaidd, iechyd y gofal a chynhwysiant amrywiaeth a chydraddoldeb. Nawr, yn fach o si, mi o'n i ar ffrwd ychydig yn wahanol ac ychydig yn fwy cyffredinol, ac mi o'n i'n symud o gwmpas y cyngor ar leoliadau gwaith mewn nifer o wasanaethau a meysydd gwaith gwahanol. Dwi wedi mwynhau cyfnodau mewn 2 adran, sef cefnogaeth gorfforaethol, yn gweithio ar gynlluniau datblygu talent, economi a chymuned, yn arwain ar brosiect adfywio yn ardaloedd chwarelyddol Gwynedd, ac yn yr adran priffyrdd a bwytystrefol datblygu cynllun cynnal asedau priffyrdd newydd y cyngor. Ac o gwmpas y gwaith dydd i ddydd, dwi'n ffodus hefyd o gael y noddi gan y cyngor i astudio'n rhan amser am radd meistr mewn gweinyddiaeth gyhoeddus, MPA ym Mhrifysgol Efrog, sy'n debyg iawn i'r MBA, gradd meistr mewn busnes yn y sector breifat. A'r gofyn yn y cymwyster hwn ydy defnyddio heriau rheolaethol a pholisi yn y gweithle, sôn yn achosi Cyngor Gwynedd, fel astudiaethau achos yn y traethodau ym mhob modiwl. Nawr, dwi bellach yn gweithio yn swyddfa'r prif weithredwr yn cefnogi'r cyfarwyddwr corfforaethol ar brosiectau sy'n cynnwys prosiectau strategol ac herio perfformiad gwasanaethau. Ond mae fy niolchi am fy 9 mlynedd ar y cynllun yn fawr. Mae'r cynllun wedi rhoi llwyfan gadarn i mi datblygu gyrfa, i ennill profiadau gwaith gwerthfawr a datblygu fy sgiliau, a hyn i gyd tra'n gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg bron yn gyfan gwbl. Mae'r cynllun a'r cyngor yn gyfle unigryw i gael trochi mewn sefydliad sydd ar Gymraeg fel iaith busnes, a thrwy hyn datblygu sgiliau dwyieithrwydd yn y gweithle. Ac i'r sawl ar y cynllun fel fi gwnaeth astudio yn Saesneg yn y brifysgol, da ni wedi mwynhau hyfforddiant a chyfleoedd i hunan i ailfagu hyder yn y Gymraeg a datblygu ein sgiliau proffesiynol yn yr iaith. Fach o si a 2 hyfforddau arall, mae'r cyngor yn ddiweddar wedi noddi i ddilyn cwrs gloywi iaith yn Mhrifysgol Bangor ar gyfer cwblhau'r disysgrif sgiliau iaith gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Digwydd bod, astudion Lloegr gwnaeth 3 ohonom, lle nad oedd modd i ni gwblhau'r disysgrif fel myfyrwyr prifysgolion Cymru. Felly mae'n ddifyr nodi y rôl chwaraeodd y cynllun yn hyn o beth yn rhoi'r cyfle yma i ni. Ac yn ogystal ag hyn, mae hyfforddeon eraill wedi dilyn cyrsiau gloywi iaith yn Nant Gwrthein. Nawr, mae'r cynllun wedi rhoi lot fawr i mi'n bersonol ac yn broffesiynol, ond mae'n cyfrannu'n fawr hefyd at anghenion gorfforaethol y cyngor o ran recriwtio, datblygu a denu talent a chynllunio'r gweithlu. Ond yn treiddio trwy hyn i gyd, mae'r Gymraeg yn gwbl hanfodol fyddwch chi'n ei weld, ac mae o'n cael ei brisio'n uchel, nid yn unig gan gydlynwyr y cynllun, ond ei hyfforddeon hefyd, ac yn fach o si, mi nath y Gymraeg fynenu at y cynllun graddedigion hwn. Felly, cynllun yfory wedi rhoi cyfleoedd arbennig i mi ddychwelyd i Gymru ac i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Lle'r hyn oll gen i ddeud ydy jyst mynegu fy niolch am y cyfle ffantastig hwn a swn i'n awgrymu unrhyw berson drio am swydd ar y cynllun. Felly, diolch yn fawr.